Pisalema ya vukhume. We hosi, u yimele yini ekule xana? Eminkarhini ya mahlomulo u ti fihlela yini xana? Eku ti kuriseni ka vona, lava homboloka va sala swisiwana endzhaku. Va phase hi mano lawa va malukeke. Munhu lowo homboloka u ti bumabuma hi ku navela ka yena loku biheke. A nga kolu hi ku bindzula, a rhuketela ni ku sandza hosi. Eku ti kuriseni ka yena, lowo homboloka a nga hleketi ku lava hosi. Miehleketo ya yena hinkwayo yi ri Xikwembu a xi kona. Leswi a swi endlaka swi tshama swi ri karhi swi nyuka. Ku avanyisa ka wena hosi ku le henhla ngopfu, laha yena a nga ku voniki. Valala va yena va n'wi nyefula. Hi mbilu u ri, a ku na lexi xi nga ta ndzi wisa. Khombo ri nga ka ri nga ndzi weli ni siku ni rin'we. Nomo wa yena wu tele nhlamba ni vumbabva ni marito lama chavisaka. Eku vulavuleni ka yena u haxa manyala ni vubihi. U tumbelela vanhu kusuhi ni miti. U tshamela ku dlaya lava nga onhangiki nchumu. Mahlo ma yena ma xiyaxiya lava tsaneke. U vhutama a nga voniwi, ku fana ni nghala exihlahleni xa yona. U tumbelela a bvanganyeta swisiwana. A swi khoma, a swi kokela eritavaleni ra yena. A vhutama a kasa. Lava tsaneke u va bvanganyeta hi matimba. Hi mbilu u ri, Xikwembu a xi na mhaka, a xi languti, xi nga ka xi nga swi voni. Pfuka we hosi, komba matimba ya wena, we Xikwembu. U nga tshuki u rivala lava xanisekaka. Lowo homboloka u sandzela yini Xikwembu? U vulela yini hi mbilu a ku, xi nga ka xi nga ndzi vutisi nchumu xana? Kasi wena wa swi vona, ina, maxangu ni mahlomulo wa mavona. U ti yimisele ku lwela swisiwana. Hikokwalaho, lava tsaneke va ti nyiketa eka wena. Lava pfumalaka vatswari va kuma ku pfuneka eka wena. Tshova matimba ya lavo homboloka ni ya vadyohi. Hlongola ku homboloka ka vona, ku kondza ku nga ha vonaki. Hosi yi fuma hi laha ku nga heriki. Vamatiko va susiwa etikweni ra yona. We hosi, u yingisa ku kombela ka lava xanisekaka. U pfuxa matimba ya vona. U va rhiyela ndleve. U yima ni lava pfumalaka vatswari. U lwela ni lava xanisiwaka, leswaku vanhu va misava leyi va nga ha engeti va va karhata.